arthritis, mag-artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning! Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato ng pong aldaw na ninin Thursday, Huwebes na po, petsa 5 sa bulan kan Hunyo 2025. Nakakabangang taon na naman kita na Alp. Tagiraway po, saan bang kumunaon sa mundo? Ini po ang programang Aramon Yato sa Radyo DCGB, transmitting live from Legazpi City. 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Ada nangog nahiling sa DCGB News Online Facebook page. Siring man sa DCGB YouTube channel. Ada nangog man sa pagi ka mga cellphone sa pagi po kan DCGB Live app. Download niyo po yan sa mga Google Store. And syempre, katuwang ta sa presentasyon ng programa. Ito yan po mamagariba sa technical side niya po niyan si Ronald Baldo. Yaman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, yaon dyan sina Jenny Matthew Balilaran, Shara Meliron at saka si Nicole Ann Gloriani. Bantang sa luwas sa Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Sa panginod po, kasatuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yaon man si Pading Jomar Bien sa First District of Albay. Partner Al Armario sa City Hall. Yaon si Angel Mustasa sa Legazpi 4th District asin sa Regional Center Site. Joshua James Vino, Daraga Area. Tapos si Karen Ala po sa Kapitolyo Provincial. Boy Mata, nasa mo yung mata ng DCGB sa kalsada dyan po sa Mobile. Para po darahon sa Mainman Destinasyon. Ang sa tuyan po mga pag-iriba. Kami po kabos minasaludar mga kabayan. Minapapan sa magmang morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa samuya pong batchmate. Batch 80 kan Santo Domingo Barangay High School. Yan, si batchmate Emilito Bertis. Yan, happy birthday Amel. More life, prosperity, and happiness. Asin sa iba pong nagselebrar sa ng birthday sa ngunyan, happy birthday. Sana po marami pang birthday dumatal sa buhay nyo. Huwag makalimot na magdasal at magpasalamat sa dagdag na buhay. Alright, mga tugang duman po sa mga kababayan ta. Hanggang alas 11 lang kita. Pag alas 11 po, papasok yung DNR Regional Office 5 para po sa boses kang kapalibutan tatamanon ta. Pero baka bumalik din ako maya-maya. Antabay lang po ako. Tabaka kung magkago kita ng technical problem. Antabay lang kita. Di ba po sa mga kababayan ta, mga tugang, malapit na ang pasukan kaya naghaharanda ng gabos and then maging undead, very prepared na. Tapos ang sa tuya pong provincial government nakahanda na dahil ang Albay ang magiging host, mga tugang kang kick-off ay kang Brigada Eskwela. Naunang bitang ko na pinakanakaaging aldaw na duman niyang gigibuhon mga tugang sa Bakakay East
Central School o sa BEX sa Bakakay, maabot ang mga pangenot na personahes kang DepEd Central Office sa pangenot kang Secretary na si Sonny Angara ay sa iya po na team. Pagkatapos siyempre sa tuya po ng mga opisyal kang DepEd po sa Bicol Region headed by Director Gilbert Sadsad. Okay. So sa mga kababayan iyo po yan ang mga magiging kaganapan. And then after that, mga tugang burukasan ng klase, mga kababayan natin sa petsa 16 kan Hunyo, ibinalik na po ang kalendaryo na dati, yung luma nating kalendaryo ng pag-ieskwela na magbubukas ng Hunyo, masarado mga tugang nin Marso. Ayan, yun na po yan ang magiging dalagan. Para po duman sa mga DepEd schools, na lalo na public schools. And then siyempre, mga kababayan natin, sa mga magpipiesta o happy-piesta, advance happy-piesta, kay dyan po sa Kalayukay, sa Santo Domingo, mapalista na ako. Mapalista ka na, ikaw makaabot. Ay di, isyaron mo. Pick upon ko na sa napag-uli ko, di ba? Arag lang ka ng kalagaran. Good morning sa amigo ko, ang Uragon Barbershop. Ang Uragon na barbero ko, si Ricky Balyares. Papa Rick, reservan mo ako dyan ki Tukawan. Mapasira ko dyan sa imo kung bako mo niya na hapon sa aga. Pero baka kaya umuli ka na dyan na hapon, baka ka na abuton, di sa aga na sana. Mapatusar naman kita, medyo ora laba na. Tsaka nag-i-indit na naman so puti ko digdi sa may gilid daw. Diyan pa sa para umat ang mga parasira tang amigo. Reserva nila ko kang tinta kang kugita o kaya kang kanuos pakatapos na tusaran kita ni Ricky Balyares kan Uragon Barbershop. Mga tugang ma-aplas na magadaga itong pangduang bulan na epekto na dainahiling ang puti. Yan ang buhay mga tugang kan senior. Mga kapatid, good morning. Alright, tugang na po ni story alin po dyan sa luwas. Ayan. This time, nasa linya na si Angel Mostaza. Angel, good morning. Welcome back. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. So, tinta sa imo, Sir Mar, sa kuya, sa pusit mismo. No problem yan. Basta din na lang kita di. Kunya nung tatulos, staff pusit. O kaya adobong pusit. Siram sama. Or Thai pusit. Di ba? Pwede. Ayan, sige. Good. Sa dagdag nga, Barata, Sir Mar, sa giraray na ipinaramdong sa Coast Guard District Bicol sa publiko na may gusto nindang ipinagbabawal ang pag-angkat ng mga segunda manong bado itong mga ukay-ukay sa Pilipinas dahilan nakabuktak ini Sir Mar sa Acta Republica Numerado 4653 o an act prohibiting the commercial importation of textile articles commonly known as clothing and drugs. Ang mga pudan kan komandansya, Sir Mar, ginibo makalihis na makakonfiskar ang sa ilang mga personahes dyan sa Coast Guard Station Sorsogon in 55 sakunin bako dokumentadong ukay-ukay sa Matnog Port sa probinsya kanakalihis na Aldawa. Madaling sa amin, smuggled. Oo. Sigon sa Coast Guard Station Sorsogon, na-discover ka na sa ilang mga personahes ang kaduda-kadudang kargamento na ini, nakabugtos na mga sako gikan sa sarong truck kan magkonduk sa sinda, min routine inspection asin naglilibot-libot duman sa Laugan Panpalan. Kan hagadan Sir Marnin magakanigong dokumento itong sa mga personang may dara ka ini, wara ininin ito'y prosentar na anong mga dokumento sa papatunay na nag-agi ini sa tamang proseso, and then sa ngunyan napag-araman na itong suwing van na pigsakayan ka ini yung mga ukay-ukay na ini anhali pa sa Pasig City as nakatalaan ko ta ng darahon na sabing mga kargamento sa may partekan Kalbayog, Samar. Sa ngunyan Sir Mar, pigahalat pa kan Coast Guard District Bicol itong official na report, and then pag dokumentasyon man kan Bureau of Customs kung ang kantidad ka itong mga nakonfiskar na ukay-ukay,
maging itong mga personang may dara kaini anak ko sa kustudya naman po ngunyan kana Bureau of Customs. Ayun, di ko yan. Kumbaga yung nakumpiska, itinon over sa Bureau of Customs. Opo, kasi ang may poder kayo Paano ni Sir daw Mar ang na paano daw ang disposal ninda kaya na di? Oo, iyon man nga ni Sir Mar sa tigahapot ko kaya Baka kung maging kaparesan kang ninja, matapos madakop, nakabalik giraray sa sirkulasyon. Baka siguro yan ang aramon ta dyan sa Bureau of Customs. Opo. Base dyan sa batas na naunambitan ka subago kan Philippine Coast nila, yun naging dahilan para na kupon iyan. At igwa man indaga ng mga legal, tapos mga donasyon gano, pero igwang mga nakakapalusot da, na yan ang pinagbabantayan ka mga otoridad. Now, pag nadakop, Opo, Sir Mar. anong paano yan i-dispose ninda? Ano yan, pigsusulok? Araw ka mga nadakumpiskar kang DTI? Pigraraot? Ano ba? Iyon man, Sir Mar, kaya ako nagpasat ako kay interview sa BOC. Apera baga, Sir Mar, kaya ng mga ukay-ukay. Kan mga last year, sa mga friends ka sa Maritime, dahil bagang mga sigarilyo baga, Sir Mar, so, naku, aduman sa may pantalan kang pidoran. Ihapot naman, kung napasain ito, sobra ito gatos na karton, in mga undocumented man na mga sigarilyo. Kung paano na dispose ito, and then ano man so disposition duman sa mga nagkadarakop na mga individual. Ayan, yan ang yan ang naglawag sa isip ko because pag pideya nakadakop ki mga droga, i-route ba ganinda yan? Ako. Pag ang mga DTI nakakumpiskar kan mga bako mga gayon na klase ning kumbaga substandard na mga ilogis kipison. Noga. Uning pagabot sa customs nakakumpiskar ki mga sigarilyo, nakakumpiskar ki mga arog ka ng mga ukay-ukay. Say na didara. Yan ang apot. Iaaramon sa yan, Sir Mar, sa mga masunod na alba. Okay, sige. So, yan, Sir Mar, ang magdutang informasyon with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Thank you very much, Angel and Boy. Yan po tabi, mga kabayan. Nastuya po na $1,000 question mark. Congratulations po sa Philippine Coast Guard. Padagos pong pagbantay. Tangani na maging ariglado ang satuyan ng mga dalagan po sa transportasyon dyan po sa sa kadagatan pagkatapos maportira ang mga kababayan against naman sa mga nag-illegal. Alright. Mga tugang so mga parumdum kang COMELEC na so mga nagkarandidato kan midterm election kan Mayo na daogman o nanggana nag-atras na nag-official na nag-atras mga tugang sa COMELEC, you are obliged to file your SOSE. Statement of expenditures, expenses and contributions and expenditure, yan. Yung expenses yan, di ba? Yung SOSE. Pagkatapos, hanggang pitsaon na lang yan. Now, failure to do so, pwede kong magampang mga tugang sa, pagbalgar sa COMELEC rules, na pwedeng makadiskwento sa ito dahil na kung makakandidato pag-abot kang aldaw, may multa pa or may priso pa. Alright. And then talking with the COMELEC, yan po tabi ang pag-reitirar kan Commission on Elections na may mangyayari po na voter registration 11 aldaw sa na yan. July 1 to 11 ang naka-schedule mga tugang na voter registration para po sa preparasyon sa barangay and sangguniang kabataan elections. So, dyan sa voter registration period na yan, from July 1 to 11, pwede ka mong mag-apply for registration duman sa mga first-time voter para sa barangay election, and then sa mga members kang katipunan ng kabataan. Yan. Tapos, pwedeng mag-apply para maglipat mga tugang nin registration from one region to another region, from one province to another province, from one municipality to another municipality, from one barangay to another barangay. Iya po yan. Tapos, application for reactivation kuning kaso 2 beses kamo na sunudan na eleksyon na dahil kamo nakapag-boto, automatic po yan, hinali na kamo sa lista, pwedeng i-reactivate tabi dyan po sa election period na, kaya sa registration period na yan. Tapos, pwede man na ngaya may sala sa pangaran o gusto mo ng baguhon nag-agum ka na,
Pwede po niyan tabi, igibuhon niya na application for change of name, correction of entries. Okay? Application for inclusion, reinstatement. Application for transfer from overseas to local. Updating of records of persons with disabilities, senior citizens, indigenous peoples, and members of the indigenous cultural communities and other members of the vulnerable sectors. So yan po tabi ang kalendaryo para sa voter registration come July 1 to 11. Dahil na magpatumpik-tumpik pa. May pigadalan sinda na gustong i-implementar na para nga pwedeng banggi. Yan. Banggi ang registration. Tanganin dahil lang yung rason na ano yan, dahil makaparehistro, may trabaho, may eskwela, okupado. O, di banggi niya. Yan po ang abangan ta kung ano talaga mangyayari. Kung magpaluwas ng N-Bank resolution ang COMELEC kayan, tangani na ma-implementar, ayan po ang abangan ta. May sarong bulan pa man. Mantang sumanga ma-aspirar, may nilos tama na kalendaryo kayan mga tugang schedule ang COMELEC kung narin ang filing, October 1 to 7 man po yan, 7 days ang pag-file kan Certificate of Candidacy. Kasarabay po ang Sabado asin Domingo. Ano? Tapos, pag nakapile ka na, mga tugang, bawal na ang premature campaigning. Hindi kagaya nung midterm election na nagpuon lang ang pagbabawal, mga tugang sa premature campaigning o sa, sabi nga ni, pagbayular o pagbalgar niya sa fair election law, pagpun kang kampanya. Pero this time, ining sa barangay, hindi. Pag nakafile ka na, automatic, nasasakop ka na kang COMELEC rules, di ka pwedeng magparabalaw-bagaw sana. Sige, magamit yung mga resources kang barangay, asin iba pa. Ayo, October 1 to 19 po yan. November 19, bawal yung mga premature campaigning na yan. And then October 27 to December 31, yan po masakop ang election period in which i-apply po yung gun ban. Okay? And then, November 20 to 29, 9 days po yan ang campaign period. Tapos, November 30, 2025, bawal na po ang pag-inom ng alak, padukot ng mga pangangampanya, bawal na. Tapos, December 1, bispiras kang birthday ko, yan na pong election day. Isinawa talaga yung birthday. Paano tabi, mga tuga, ako yung iskina na muna. Dito po sa programa at kung saan pa tayo mapuntang mga kwentuhan. Ano? Sa inyo po ka, boss, mga tugang, salamato na maray. Abangan na po ang kapalibot ng tatamanon ta after the news break. Kabarang po ang bilog na tropa, ini po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Good news, Besh! Ang